Үмүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут, биһиги номнуо оннук остуолбутугар олоробут, биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ыалдьыттардаахпыт. Култуура тематын салгыр буолахха култуура, искусство уонна креативнай индустрия проекттарыгар күрэс туһунан бу үтүө сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Саха Республикатын национальнай хайысхалаах коммерческайа суох тэрилтэлэри өйүүр уонна гражданскай көҕүлээһини сайыннарар биир кэлим ресурснай киин координатора Надежда Моисеевна Найговицына уонна Чурапчы нэһилиэгин Айыллаан культура киинин методиһа Саргылана Дмитриевна Старостина. Үтүө сарынан. Дьэрэ, кэпсиибитин саҕалыахха бастаан маннык ыйытыы баар. Бу дойду президенин фондата уонна президент грана диэн бу конкурс уонна грант туох уратылаахтарый? Топ сайынан 2017 сыллаахха ити фонд президентских грантов диэн дойду президенин граннара диэн 13 хайысхалаах улахан фонда тэриллибитэ. Бу фонда буллаҕына сыл ахсын онча миллиарды именно ити коммерческая суох тэрилтэлэргэ түҥэтэр этэ. 13 хайысханан. Ол кэнниттэн буллаҕына 2021 сыллаахха былырыын бу Владимир Путин бэйэтин бу этиитигэр туох диэн эппитэ, биһиги культураны туспа таһаарыахха диэн. Ол онтон фонд президентских грантов икки хайысхатын бу туохха культура, искусство уонна креативный индустрия проекттарын сайыннарар фондатын тэрийиэххэ уонна бу мантан культура, искусство, креативный туспа сайыннын диэн тэрийбитэ. Уонна уратыта диэн буоллаҕына, фонд президентских грантов ити социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэрилтэлэр эрэ кыттар буоллахтарына, бу культура фондатыгар буоллаҕына биһиэхэ сүрдээх элбэх кыттааччы баар. Ол курдук коммерческай суох тэрилтэ таһынан коммерческай тэрилтэлэр кыттыахтарын сөп, ону таһынан урбаанньыттар кыттыахтарын сөп, уонна хаама үчүгэйдин муниципальнай тэрилтэлэр кыттыахтарын сөп. Именно бу культура, искусство уонна креативный индустрияҕа проекттарын бу манна сайаапкаларын конкурс кыттыахтарын сөп. Ага, кимнээх кытталларый? Эппитин курдук, өссө курдук бигэргэтин этиэхпин баарабын, социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэрилтэлэр, ону таһынан НКОлар, коммерческай тэрилтэ, ол эбэтэр ООО курдук структуралар кыттахтарын сөп, ону таһынан урбаанньыттар, индивидуальный предпринимателлэр уонна муниципальный тэрилтэлэр, ол эбэтэр туох баар оскуола, оҕо саадтара бары муниципальный тэриллиилээхтэр дии, ол аата кинилэр эмиэ бары кыттыахтарын сөп. Саргылана, онтон эн бу кыайбыт проегын туһунан баһаалыста кэпсээ. Тэн үтүө күнүнэн сөбүдэ саҥа күнү биэриини көрөөччүлэр, биһиги буоллаҕына бу Айыллаан сынньалан киин методиһа буоламмын уонна ону сэргэ НКО бу Совет патриотов председателэ буоламмын маннык социальнай хайысхалаах проекттары суруйууга 2015 сылтан хаалаабытым. Онон биһиги ылбыт проекпыт буоллаҕына бу фонд культурных инициатив бастакы этабыгар ол этэр бастакы ыыппыт конкурсугар 1 700 суммалаах гранны Первый молодежный сельский кинофестиваль «Киносинтез» диэн наһаа үчүгэй проегы ыламмыт. Билигин бу проекпыт үһүс этабыгар уже реализациялана сылдьар. Ол эбэтэр биһиги бастакы этабыгар маннык ыччаттары көҕүлээммит, киинэ эйгэтигэр угуйаммыт, бу биллиилээх дьоннорбутун кэпсэтэммит, киинэ эйгэтигэр биллиилээх дьоннорбутун кэпсэтэн, Zoom нөҥүө үөрэхтэри ыыппыппыт сөп. Онтон иккис этабыгар буоллаҕына, бу уже үөрэммит ыччаттарбыт камераны баһылаан, кинилэр бу сценарий хуруйан да монтажтырга үөрэнэн барана социальный ролик устубуттара хэп. Ол буллаҕына төрт хайысханан төрт темалаах этэ. Бу тематтан талаллар, холобура безнадзорные животные диэн баара. Өссө буллаҕына биһиги бу именно пандемия кэмэтэ, ол иһин волонтеры нужны селу диэн теманан этэ. Ону таһынан биһиги бу темалартан талан бараннар үс мүнүүтэлээх социальный ролигы бэлэмнээбиттэрэ. Барыта 13 команда бести буоланнар заявка хоруйбуттара. Бу заявканан биһигити 15 команданы үөрэттэн, тэбис тэҥэ үлэлэһэн, билигин үһүс этапка сылдьабыт. Манна буллаана документальный кино сылдьаллар. Сорохторо уже художественный киноға кирбиттэрэ. Бу барытта түмүллэн атырдьах айын 27 күнүгэр түмүгэ тахсыахтаах сөп. Самай интэриэһинэйэ манна буолуохтаах. Ол эбэтэр фестиваль диэн, тоҕо фестиваль диэн аттаабыппытый диэҥҥэ биир неделя устата бу командаларбыт үлэлэрин нэһилиэнньэҕэ уопсай республика таһымыгар таһаараммыт көрдөрүөхтээхпит. Оттон билигин хата бу интернет үйэтэ сайдан бүтүн ханна баҕара олорор киһи ону көрөн куоластыан сөп диэн сөп. Хайа баҕара дойдуттан. Оннотон бу ыччат бэйэтэ хамсанан, бэйэтин хараҕынан, бэйэтин интэриэһинэн дьоҥҥо, сэргэҕэ кини проблематын туһаайыахтаах диэн. Ис хоһоонноох оннуттан арай бу тыа сиригэр олор ыччаттары көннөрү били маннык тыа сиригэр олорор ыччат туохтан интэриэһэ суох, тугунан да дьарыктаммат дигин диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына, билигин бу кинилэр сүрдээх түгэнник интернет ситимигэр киирэннэр үтүгэ майтык үөрэнэллэр эбит сөп. Онон буллаҕына талааннар тахсыахтарын сөп. Холобура, сценарист быһыытынан, оператор быһыытынан, монтаж оҥороллорун адьаха шүйдүк хатыллар. Уонна артыыстар бааллар дьэ. Саамай сүрүн туганна хатар. Холобура, билигин киинэ устуутун хагалаатылар бытта дьэ хорох командалар, хорохтор буллаана документальный киинэ. Документальный киинэҕэ буллаҕына бу Саха СССР 100 сылыгар даналлаах бэйэлэрин нэһилиэктэрин иһигэр биллиилээх били юбилярдарын гырдаҕанан аллаах темалары таланнар, биллиилээх дьону дигин диэннэр. Ото бу күрэс диэн дии? Аха, бу күрэс. Оттон ол фестиваль, онно ол атыдьах айын сүббэһэтте күнүгэр түмүгэ тахсахтаах. Хайыктарын сөбүй? Чурапчы айыллаан сынньалаҥ киин сайтыгар балаһанньаны көрөн билсиэхтэрин сөп. Призовой фондата 500 тыһыынча солковой, 305 бу культурнай инициативаттан үбүлэнэн турар. Онтон 105 нэһилиэкпит дьаһалтата уйунар диэн. Надежда Моисеевна, оттон бу билигин дьэ ресурснай киин хайдах үлэлии турарый уонна бу хотору кэминэн өссө буолар да граннар буолаллар да. Хото бу конкурс бу оттон күрэх буллаҕына ти дойду президентин фондатын күрэҕэ буллаҕына 5-7 күнүгэр ыытыллар. Онно биһиги ресурсный киин буоларбыт быһытынан бүгүн холобура 11 чааска Дьокуускай бириэмэтинэн биһиэхэ били онлайн семинар, обитер вебинар ыытабыт. Бу проега хайда оҥоруохха сөбүй диэн. Ото биһиги единый ресурсный центр киин буоларбытынан быһына бэйэбит өссө 4 миллионтан тахса 4 миллион 700 тыһыынчаны кэлтэрэн турабыт. Ол курдук Арктическая креативная академия диэн Арктика улуустарыгар олорор оҕолору биһиги бу креативная индустрия киллэрэн проект эмиэ кыайыылаах олоробут. Ол иһин бэйэбит били кыайыылаах проект уже грант ылбыт буоламмыт, бэйэбит сүрдээх элбэх секреттардаахпыт, сүбэлэрдээхпит. Ол иһин бу бүгүн 11 чааска уонна биир нэдиэлэнэн сүрбэ үс хүрбэ үс ыам ыйын 23 күнүгэр эмиэ 11 чаастан Дьокуускай бириэмэтинэн иккис вебинар буолар. Уонна оттон күннэтэ күн ахсын биһиэхэ бу курдук бу холобура Саргылана Дмитриевна билигин бу эфир кэнниттэн биһиэхэ ресурсный кииҥҥэ кини хаҥа проегын хаҥа проегын көрө барабыт. Биһиги клиеммыт, биһиги уже биһиэхэ билэппиттэр биһи үлэбит түмүгэ булар буоллаҕа дии маннык тэрилтэлэр кыайаллара. Сөп, дьэ, Надежда Саргылана бу хасырда кэлэн кэпсээбиккитигэр, ипсээбиккитигэр махтал буоллун, кырдьык даҕаны бу көҕүлүүр, дьону көҕүлүүр маннык граннар өссө даҕаны хайда турдуннар, элбэх киһи кытыннын диэн баҕанаабытын тиэрдэбит. Махтал. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбитигэр биһиги эһиэхэ эмиэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Мэлдьи үөрэ-көтө уһуктун хас биирдии түгэҥҥэ киһи дуоһуйуу ылыахтаах. Титулабытын көрүн хайдахтаах курдук барыта кэрэний. Үөрэ-көтө сылдьыҥ, аныгы эфиргэ көрсүөххэ Асын диэри. Көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Этэҥҥэ.